Nkauj Iab Ham tab tom hais kwv txhiaj na tsoom phooj ywg. Pob kws zoo tiag tiag, mos nyoos, nplooj doog dub nciab zoo li qhov nej saib thiab pom ntawm no xwb na tsoom phooj ywg. Nyob zoo os, me noob. Koj npe hu cas no yom? Npe hu cas thiab koj nyob zos dab tsi os? Nkauj Iab yom. Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no kuv nyob rau ntawm lub zos Thab Npuj nyob ze Paj Moos, mus Nab Npaj xeev Luam Pha Npas na tsoom phooj ywg. Hnub no huab cua zoo kawg nkaus yom. Xws li nej saib thiab pom ntawm no yog lub zos Thab Npuj na, lawv kuj cog tej me pob kws nyob rau ntawm tej ntug zos zoo li qhov nej saib thiab pom ntawm no. Zoo kawg nkaus na cov pob kws no. Twb pib txhawv zom pes zaws zoo li qhov nej saib thiab pom ntawm no yom. Hnub no kuv yuav coj ib tsoom me phooj ywg uas nej tab tom saib kuv ua ntu zus ntawm no, peb mus nrog ib tug ntxhais hu nkauj nyob rau zos Thab Npuj, mas Nab Npaj xeev Luam Pha Npas los tham yom, seb ntu no nws ho ua dab tsi lawm na. Thov caw nej nrog kuv peb mus ntsib nws na. Pob kws zoo tiag tiag, mos nyoos, nplooj doog dub nciab zoo li qhov nej saib thiab pom ntawm no xwb na tsoom phooj ywg. Tej me pob kws tab tom pib txhawv zom pes zaws zoo li qhov nej saib thiab pom ntawm no, zoo tshaj plaws na. Tej me nplooj doog dub nciab zoo li qhov nej saib thiab pom ua ntu zus ntawm no xwb. Hnub no huab cua zoo kawg nkaus li na, qab ntuj ntsuab xiab xwb na. Tam sim no kuv tuaj txog ntawm peb tus ntxhais Hmoob hu nkauj nyob ntawm zos Thab Npuj ntawm no lawm na tsoom phooj ywg. Nws lub tsev yog lub no na yom. Kuv yuav coj nej nrog kuv peb mus nrog nws tham, peb ua si thiab nug. Tuaj txog na yom. Nyob zoo os, me noob. Koj npe hu cas no yom? Npe hu cas thiab koj nyob zos dab tsi os? Nkauj Iab yom. Nkauj Iab Ham puas yog? Thab Npuj yom. Nyob mus Nab Npaj xeev Luam Pha Npas na yom puas yog? Nkauj Iab, kuv kuj hnov koj tawm tawm ob peb txoj nkauj nyob hauv YouTube yom. Tau zoo kawg. Tam sim no ne koj puas muaj nkauj tshiab npaj yuav tso tawm sai sai tom ntej no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog? Ob txog thiab yom. Koj tshooj YouTube ne koj yeej sau tias Nkauj Iab no los? Paj Iab Chaw Tshua Channel yom. Nej pab tiv tas thiab yom, thiab pab nyiam lub tswb thiab pab tiv tas rau kuv thiab. Nej sau tias Paj Iab Chaw Tshua tab sis mas nws yeej nyob vaj tag nrho na yom. Nws yeej nyob nrug yom, nyob nrug yom. Tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no kuj yog peb tus ntxhais, lub npe hu Nkauj Iab Ham yom, nws kuj tab tom pib ua nkauj, tsis hais tam sim no los yog qhov no mus lawm yog tom ntej nws yeej tseem ua nkauj ua ntu zus na. Nws tshooj YouTube nws twb qhia lawm yom, Nkauj Iab Chaw Tshua Channel puas yog? Paj Iab yom. Paj Iab Channel na, Chaw Tshua Channel yom. Thov tsoom phooj ywg sawv daws nej pab mus txhawb nqa nws thiab, pab kom tiv tas, kom like, kom share rau nws thiab na. Ua cas nej zos no peb cov niam txiv kwv tij Hmoob muaj coob thiab pom, cov nej nyob ua ke ntawm no na? Tsis coob pes tsawg thiab yom? Kaum tawm yim yom. Nyob xya puab yib yom. Tej av no lawv yeej yuav tag tab sis lawv tsis tau los nyob xwb na yom. Koj puas tau muaj tus hlub li cas na? Tus hlub, tus hlub mas muaj thiab. Muaj thiab los? Tab sis tsis tau muaj tus tseem. Tsis tau muaj tus tseem ceeb li thiab yom? Tsis tau muaj tus tseem na. Yog tias tau muaj tus tseem mas ntshe kuv tawm tsis tau hauv dab. Koj Facebook li cas na? Sau Nkauj Iab no thiab xwb los? Facebook kuv ob tug li yom. Nkauj Iab lub paj tawg tshiab, ib tug Nkauj Iab Ham no xwb. Ob tug yom. Tus pheej tawg tshiab xwb, tus pheej tsis tshiab na. Es nws muab phob lawm. Zoo mas es koj, daim koj cev khaub ncaws koj hnav tso duab Facebook ne, thawj thawj tus face ne koj hnav cev khaub ncaws zoo cas? Daim Nkauj Iab has no ces kuv hnav cev khaub ncaws xuv liab liab no yom, ces kuv sawv ua ntsa tsawv no na, ces kuv thiaj los no. Ho thaj Nkauj Iab, daim tus tias Nkauj Iab paj thawj tshiab no ces tso daim duab kuv tej nab haib haib na yom, tso pom kuv tej nab ntawd lawv lub hab nws tab tom tsab ntawd na, ho daim phaj loj ces kuv ib daim duab hnav cev khaub ncaws liab thiab. Nej sau nej yeej pom xwb, sau no yeej tawm plaws lawm. Tus muam los yog peb ib tug ntxhais nkauj no yom, tuaj nrog nws tham pem me ntsis ua si, nws kuj qhia nws Facebook tag los ntawd lawm. Leej twg txaus siab xav nrog nws tham txuas lus ua si no los kuj add li na. Thiab tsis tas li ntawd tshwj xeeb tshaj kuj thov tsoom phooj ywg sawv daws kev pab yom. Yog nej leej twg mus pom nws channel no los ho pab tiv tam pab nws thiab na. Tab tom ua xwb ces tej zaum tshiab tshiab thiab qhov twg tsis txawj los sawv daws ho sib pab sib qhia rau. Vam thiab cia siab tias yav no mus lawm yav tom ntej nws yuav yog peb Hmoob ib tug ntxhais hu nkauj rau peb sawv daws mloog thiab. Koj puas muaj ob peb lo lus hais tso hauv no rau cov phooj ywg sawv daws lawv cov tab tom saib koj, Nkauj Iab? Tsis paub hais thiab. Tsis paub hais thiab yom. Ces kuj li cas los thov kom tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pab txhawb nqa yom. Cov phooj ywg los cov tij laug txhua leej txhua tus yom, cov lawv pab pom kuv tshooj YouTube lawv pab tiv tam rau thiab muaj zoo tshaj ntau thiab. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Pem no ces nej lub tsev yom? Thaum ub kuv twb tuaj ntsib nws ib zaug thiab na, tab sis mas ntev yom, ntev kawg nkaus. Wb pais pem nej tsev os. Peb mus saib Nkauj Iab tsev na. Yog qaib coob kawg thiab Nkauj Iab. Nej tsev xis nyob kawg yom. Los, koj nyab nkawd mus ntseeg cai tshiab yom. Li cas los yeej zoo, tsuas yog noj qab nyob zoo xwb, tsuas yog noj qab nyob zoo xwb ua qhov twg zoo tag nrho. Tej pob kws tom tej no puav leej yog nej li os? Quav ntsuas yom, yog. Ib qho qhov no, ib qho qhov pem toj pem. Sab pem pem yom. Es lub tsev pem ko yog leej twg thiab, leej twg li thiab? Lub tsev no yog ib yim Hmoob los nyob tshiab. Los. Koj coj kuv mus ncig thiab sob. Cov teb no puav leej yog nej li los tsis yog? Koj yog. Kom yus pab tu no xwb xav yom yog. Cov tsis tshua zoo no yog. Cov siab yog pem no yog nej cov yom? Cov ntxhuav liab liab no ces yog nej li tag nrho los? Cov loj zog xwb mas yom? Nkauj Iab lawv kuj cog tau ib co pob kws nyob ntawm lawv qhov tsev zoo npaum no na. Nplooj nroog dub nciab xwb yom. Tsis ntev no xwb nej tau pob kws noj lus. Es sab tom ko ne puas yog nej li na? Yog tag nrho. Es lub tsev pem ko ne lawv ua tsev dab tsi, tsev nyob thiab los? Hmoob nyob qhov twg? Nyob qhov twg li? Puas Huab Cob puas pem ub? Qhov puab pem ub lawv ua dab tsi Nkauj Iab? Tsob puas xwb yog tshuav. Cov pem yog cov kaus xwb yog, yog tshuav cov yub xwb yog. No cov no yog Suav kuj tuaj cog tau ib co tsawb nyob ntawm Nkauj Iab lawv tog tsev, qhov nej saib thiaj pom no thiab. Lawv muab txiav tag tab tom hlav kaus zom zaws zoo li qhov no. Kho siab tiag tiag yom. Koj puas paub hais kwv txhiaj na Nkauj Iab? Seev, sim seev ob los me. Seev li cas los zoo mas. Tab sis ua mob kuv caj pas lawm. Mloog na tsoom phooj ywg ib tsoom saib, nej tab tom saib Nkauj Iab wb tam sim no yom. Nkauj Iab cuab ib qho suab me me kwv txhiaj rau peb mloog na. Los lawm. Tseem muaj lub tsheb, tsheb tseem los ntawd thiab. Suab zoo kawg na. Cuab nplaum ntws xwb. Tsheb no thauj ntau luaj. Nkauj Iab hais kwv txhiaj kuv xav tias zoo heev na, tab sis mas Nkauj Iab tseem tsis tau hais xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv daws tsis hais, sawv daws npaj siab na, yav tom ntej no Nkauj Iab yuav hais kwv txhiaj pub peb mloog. Cuab nplaum ntws xwb yom, yog hais tias koj sim tau suab ib nyuag ntev zog mas qhav heev Nkauj Iab yom nyob no. Kho siab tiag tiag. Zaj nram no yog Pub Yij los? Puas yog? Tso nyuj, kuv hais cov tsev puag tim ub. Pub Yij yom. Suab zoo tiag tiag. Ub, cuab tuaj kho siab tshaj plaws Nkauj Iab, tam sim no cuab nplaum ntws xwb na. Sim zog sim suab me zog. Mloog na tsoom saib sawv daws, Nkauj Iab tab tom yuav sim suab me me kwv txhiaj peb mloog na. Sim tas los sim dua. Txaj muag. Hais lawm. Tsis nco qab. Tsuas tham mas xab zoo nkauj heev lauj. Phim lub suab kwv txhiaj heev Nkauj Iab. Qhov tom no haib thiab tab sis haib thiab lawm. Los pem no, los pem no. Sim kiag. Yus yog ib tug nas loob lawm lauj, yuav tsum dab tsi los paub kom txhij kom txhua li ho. Ntawm koj. Hello. Ob los, ob los xwb mas. Ob los. Ces kuv xav kom nco tau txoj kwv txhiaj tso kuv mam hais mloog. Hais ib txwm puas laib na Nkauj Iab, hais yog koj hais lawm ib txwm hais yog hais. Ib txwm laib. Sim soj. Nkauj Iab tab tom hais kwv txhiaj na tsoom phooj ywg. Lub hmoob zeej tuaj lub me siab txias ntshav, cas thaum ua nkaus ho xub qas li yeej nyob leej niam thiab leej txiv lub tsev txeeb es tsis paub txog nram. Ho lub hmoob zeej tuaj lub siab txias nkhav. Zoo tiag yog. Zoo tiag, zoo tiag, zoo tiag. Kho siab khuav xwb na. Kho siab tshaj plaws. Nkauj Iab hais kwv txhiaj zoo kawg nkaus thiab na tsoom phooj ywg. Tsis txawj los sim suab me xwb na yom, txhob xav cas na, nej txom mloog nej txhob xav luag thiab. Zoo kawg lawm na. Yog lam sim me me suab xwb yom. Ib yam tias tsis tau kwv txhiaj dua thiab na. Tsoom phooj ywg sawv daws yom, cia siab na. Sawv daws tos yom, tom ntej no tej zaum Nkauj Iab yuav hais kwv txhiaj peb mloog thiab yom. Ces li ntawd Nkauj Iab ua tsaug ntau. Li ntawd na, lwm lub sij hawm kuv mam li rov qab coj nej nrog kuv peb tuaj ntsib Nkauj Iab dua yom. Qhov kuv thaij ntawm no yog kuv thaij tig mus rau sab Nab Thuab, lawv khej Nab Thuab na. Txoj ncauj kev uas tuaj Luam Npas tuaj nws tuaj puag nram no tuaj na, tim lub kwj ha tim no na, tuaj tim no tuaj. Txoj kev xeeb thas lej thib 13 ces nws mus raws li no na. Pem no yog phaj nws yom, Dum Xais Npaum Kaub Phu Leej nyob sab pem no tag na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem los koom kuv thaum pib mus txog thaum xaus na. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo.